Programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu motiva inan-feton sira atu investe iha setór agríkola. Emprezária no agrikultór feto iha Betano, munisípiu Manufahi, apresia ho programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu sira ne'ebé mak daudaun ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste implementa. Tanba ne'e sira husu ba CCI-TL atu kontinua nafatin programa ne'e, nune'e bele hasa'e produsaun foos iha rai-laran no hamenus foos importasaun. Ha'u hakarak apresia tebes. Segundu, ha'u hakarak agradese ba iha CCI-TL munisípiu Manufahi no mós CCI-TL nasionál ho inisiativa ne'ebé mak bele fó apoiu ba emprezáriu ne'ebé maka apoiu ba iha dezenvolvimentu mikro, pekena no mós médiu empreza. Objetivu ida maka oinsá maka atu fó korajen ba feto maluk sira, emprezáriu lokál sira iha munisípiu Manufahi, liuliu ba feto sira atu bele envolve an iha setór produtivu agríkola, liuliu ba iha natar. Entaun ho ida-ne'e, iha oportunidade ne'e, ami ho ami iha feto AMTL munisípiu Manufahi, mai hamutuk ho ami-nia feto maluk natar-na'in sira, iha inisiativa ba époka primeiru ida-ne'e, ba pilotu husi CCI-TL nasionál, ne'ebé maka iha akordu ida iha dia 7 de janeiro 2025, ho agora daudaun iha ne'ebé maka apoiu tékniku husi aplikadór, husi CCI-TL, ne'ebé mak mai hamutuk ho ami feto maluk sira emprezáriu lokál iha munisípiu Manufahi, ne'ebé mak pilotu ba époka ida-ne'e maka hektares 2. Ami sente ami kontente tebes ba ho programa ida-ne'e. Hanesan feto maluk, labele atu patah semangat, labele hein de'it mane, ita feto mós bele. Hanesan feto ida, ha'u hanesan regadór, lere kabubu, kontente. Aleinde ne'e, agrikultór Júlio de Araújo nu'udar mós ema ho defisiénsia fíziku, maibé la lakon vontade hodi apoia inan-feto sira ne'ebé halo natar. Grupu servisu sira feto nian. I hanesan ohin maun dehan ho kondisaun ajuda sira hadi'a kabubu, lere kabubu, fó motiva sira para oinsá maka atu bele halo natar ida sai di'ak. Ha'u-nia lia-menon ba maluk agrikultór sira, liuliu sira ne'ebé ke defisiénsia, hanesan mós ha'u, mai ita fó liman ba malu, i atu nune'e bele halo servisu ida ke ho di'ak, liuliu ajuda, karik ita ho defisiénsia, maibé ita tenke fó nafatin espíritu servisu ninian ba família uma laran, atu nune'e bele alkansa objetivu ne'ebé ke ita halo. Daudaun ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hetan apoiu husi governu liuhusi gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente. Programa apoiu empreza ki'ik no médiu hahú implementa iha munisípiu Lautém, Baucau, Viqueque, Manufahi, Maliana no RAEOA. Jacinta Lemos, Adérito Ximenes, GMN.